Zaro, danas ćemo pokazati Nani i Dedi kako Zara čita knjigu. Kako se zove, Zara, reci nam? Fleki. Kako? Fleki. Fleki. Ovo Fleki peva. Aha. Hajde dalje. Guzica. Guzica. Gusjenica. Priče, Nani, šta je ovo? Pila. Prljav, on je prljav. Jeste. A ko je ovo, ljubavi? I ovo? Guzica. Jeste. A koje je boje Fleki? Čuta. On je žut, jeste. A ko je ovo i ovo? Adi. Tina. Tina i Adi. Kako se zove curica? Čuta. Ana. Tina. I ko je ovo? Zovu Kant. Konta. A ovo? Ljube. Četka. A ko je, reci Nani, ko je ovo? Pita. Patka. Paka. Jeste. A ko je ovo? Ovo dio. Drvo, bravo. E sad sljedeći, haj pričaj Nani, šta se dešava ovdje? Čuk. Šta radi? Uj. Šta radi ljubavi suku? Gdje će to, Zara? Vode. Vidi ljubavi? Pa šta je ovo? Pokaži Nani, ded, malo kući. Pokaži. Haj sjed fina, pokaži Nani, ded. Pričaj im priču, pričaš Nani, ded, priču. Mene kuća, Maja. Jeste, a ko je ovo, šta radi suko? Suko pije. A ko je ovo, ljubav? Zaboravili se šta na ovom. Šta se dešava ovdje? Šta radi? Šta radi cuko? Suko. Šta tiče? A ko je ovo? Jao. Priča Nani, djeti, šta je ovo? Oba. Torba, jeste. A koje boje drvo? Dio paja. Nije plavo. Ovo je voda je plava. A ovo je Denu. zeleno. A ko je ovo? Denu. A ko je ovo? Denu. Sliko. Zeko. A ko je ovo ovdje? Kutica. Moja, je. A ovo? Ograd. Ogoto. Koji se sakrije ovdje? Fleki. A ko je Fleki, Bona. Reci joj Rani, ded, ko je ovo? Ribica. Mala ribica, da vidimo. Da vidimo. Ko je ovo i ovo? Tina. Adi. Tina i Adi, ljubavi. Super. A je li ovo kaka? Kako si rekao da je ovo kaka? Ovo kaka. Ovo kaka. Gdje se? Jel smrti? Nente. Kako? Kako? A hajde Nani, dedi, pjevaj nešto. Hoćeš ABC. Epitor. Happy birthday, hajde. Jako. Hajde, pjevaj now, I know. Bravo! Ali ćeš sada 1, 2, kako ide? Hi, happy to you. Happy birthday. Happy to you, Daddy. Happy to you, Daddy. Happy birthday. Happy to you, Daddy. Happy to you, Daddy. Happy to you, Daddy. Kako se babo zove? Babo Eči. Enis. A kako se mama zove? Mama Anja. A kako se ti zoveš? Ano. Kako se ti zoveš? Kako se tetka zove? Kaka Anja Lele. Keka Iman. Mama. Mimika. Mama. Mama ti kada priču. Priču, koju priču?
Pokaži nani djedi šta radi sa stomakom. Hajde, ustani. Pokaži nani djedi kako ti stomak. Hajde, ustani. Hajde, ustani, pokaži nani djedi fino. Pokaži, digni majicu, pokaži nani djedi. Digni majicu. Pokaži nešto, vidi šta radiš. Hajde, šta radiš sa stomakom. Hajde još. E tako, super. Šta je to? Pupak. Hajde, daj im poljubac, pusu, reci bye. Pusu. Nani djedi daj. Reci love you. Aju. Love you. Mika zika. Osi Mika zika. Osi Mika zika. Sandrume.